Hata parboru na amang. Hamuna manang di Pigaluan mardalani hami huta on. Molo hupadandaon diringku, hela ni bapak do ida daon, ningku. Sada inspirasi do di ahu on, manang di dia hamu, asa dokkon ahu, helamu, jolma na burju do inna hamu. Jadi, hata parpudi sian ahu amang, ndang adong pala piga na boi hudok hata. Molo hubereng di haburjuonmuna tu ahu, holan ahu dope mangalap borumuna on, ianakhonmuna na marhasohotan, ndang adong dope na lain. Jadi amang, marpangidoan ahu tu salam, sai anggiat ma angka situngganingkon sude nang adingkon gabe angka generasi penerusmuna ma on tu ari na mangihut. Selamat jalan ma di hamu, sai mangkorasi ma salammu tu gellengmuna nang keluarga saluhutna. Songon i ma hata parpudi sian ahu amang, mauliate ma.